Embaixada Indonésia Timor-Leste se celebra Loro Indonésia Tinaringuroro no Loracing Lima. O tema meting laço cultural no econômico o Timor-Leste, ba integração ASEAN Paz Nodame. Evento Loro Indonésia tinha rihundu Loracing Lima se alau ia sábado ia Timor Plaza, nebesse logo oficialmente o embaixador Indonésia e Timor-Leste, a moto com o primeiro-ministro Carla Sana Gusmão, no presidente da República Zeramos Horta. Loro Indonésia tinha rihundu Loracing Lima no dar momento importante ida, obviamente em relação cultural e econômica entre Indonésia e Timor-Leste, no evento nemos se a toda posição indonesiana, onde foi apoio para o processo de integração Timor-Leste, no dar membro pleno ASEAN e a full outubro tinha rihundu Loracing Lima. Evento mostra tudo arte culinária no produto criativo Sira, objetivo atuar besi povo nação Ruane Bamalu e espírito da Menian. Senang bertemu dengan teman-teman media yang terkasih, yang kami sayangin. Pada sore ini kami akan menyampaikan press release untuk acara besar kami, Indonesia Day. Indonesia Day ini acara tahunan. Yang pertama bertujuan dalam rangka perayaan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan ke-80. Yang kedua untuk meningkatkan persahabatan Indonesia dengan Timor Leste. Yang ketiga tentu untuk menghibur kita semua yang ada di Timor Leste. Ini bagian daripada para wisata sebenarnya. Biar hiburan di Timor Leste ini tetap kita galakkan. Bapak Ibu, adapun acara Indo Day tahun ini dilaksanakan pada hari Sabtu 27 September 2025 jam 3 sore. Jam 3 sore, tempatnya di halaman Hotel Timor Plaza. Saya menghimbau buat semua warga Timor Leste, khususnya yang ada Dili dan sekitarnya, bisa menghadiri acara Indo Day hari Sabtu besok jam 3 sore sampai selesai. Nah, selain acara hiburan, nanti kita juga ada acara pameran barang-barang Indonesia, kuliner, ada juga door prize, banyak door prize-nya kita. Dan banyak door prize, jadi mulai ada tiket Dili, Bali, dari Aero Dili dan Citylink. Dan juga ada iPad, ada kulkas, ada macam-macam mesin cuci. Dan biarlah ini jadi ajang kita bersama-sama menghibur Timor Leste. Evento nesse anima a presença músico conhecido Sira Husi Indonésia no Timor Leste, no dar símbolo da amizade entre nação Ruane. Saya mau mengajak buat masyarakat Timor Leste semua yang ada di manapun berada di tanah Timor Leste ini, semoga besok bisa berkunjung, bisa hadiri acara Indonesian Day di tepatnya di Timor Plaza. Timor Plaza. Kita semua bisa joget bareng situ, yang mau galau-galau di situ, ada kakak Fresley juga. Jadi nanti semoga semua bisa terhibur. Terima kasih juga buat Bapak yang sudah sampaikan tadi. Semoga kerjasama antara dua negara ini dari kecil sampai besar. Kita juga sudah kenal beberapa artis juga yang sering collab, Crimson di Indonesia, sering pulang balik juga. Semoga dari hal-hal kecil begitu sampai hal-hal besar semua bisa terjalin baik ke depannya. Tetap jaga persahabatan antara Indonesia dan juga Timor Leste, itu aja sih. Iya. Ya, dan jangan lupa nanti besok datang. Katong galau, katong joget. Katong akan joget. Berdua dulu. Lagu apa? Jangan balik dulu, bermaksud di kata pahlawan. Jangan balik ding masa lalu, mari cari calon baru. Nona yang manis bukan cuma satu, biar yang mengembara, saya tetap stay par berkarya. Lihusi Loro Indonésia tinha rihundu Loracing Lima Indonésia karak afirma nia compromisso de amete diplomacia cultural e econômica, hari proximidade entre povo nação rua, no compromisso a apoio ao processo integração Timor-Leste Bagian e espírito solidariedade no Dame. Abraão Amaral, Agostinho da Costa, Gemen.